Салем, қалдарыңыз қалай? Бүгін Марал компаниясының клиенттеріне женский киімдерге күздік, қыстық коллекцияларға обзор болады. Және менің қасымда бүгін көмекші барлық ақпаратты беріп, сіздерге материалын бәрін түсіндіретін Гүлманар. Біз бастаймыз. Қыздар, қараңыздар, бүгін біз өзіміз үстімізге киіп те сіздерге обзордың ішінде сырт күздік сырт киімнен бастап көрсетіп жатырмыз. Қараңыздар, мынау алдарыңызда қысқа куртка, және де бұл мендегі ұзын түрі, өте жеп-жеңіл, күздік, салқын кезге, синтефон, жұқа, өте ыңғайлы, жеп-жеңіл. Бұл нандай шеті қыздар қолы шешіледі да, без рукавка болатын нандай. Любое время бұның несін алып сап, без рукавка зимний сезонға кесеңіздерде болады. Бұл неше түр расцветкада бар, 4-5 түрлі оттенкісі бар. Қазақстанский 42, 44, 46, 48. Мынаны кигенде уже полноценный куртка сияқты жүреді. Прессованный синтефон, бірінші зимний сезонға сияқты, бірінші суыққа арналған, өте жеп-жеңіл. Машинкаға салып жуа бересіздер, бүйтіп белі қысылады. Моника Милана фирмасынікі. Мынаның оптом бағасы 55 доллардан. Теңгемен где-то 26 000 теңгеден басталады примерно. Орта есеппен бағасы. 26 000 теңге қыздар. Серияда 4 штук. 4 штук. Зарбана киген видеодағы модельді қараңыздаршы, неше түрлі расцветка. Ашық қара, қанық қоңыр, ашық қоңыр, беж оттенкісі бар. Бір модельдің 4 түрлі расцветкасы бар. Одан бөлек тағы мынау модельдерде жақсы. Алдынан да шальный воротник сияқты болып келеді. Тоже өте тонкий синтефон прессованный, астары бар барлығының, жеп-жеңіл. Тоже неше түрлі расцветкада жүреді. Қыздар, биылғы новый тағы гармония фирмасының новый моделі, тоже прессованный синтефон, мынандай кнопкада жүреді, екеулік болады. Мынандай подшиншилла рекс, натуральный мех, жағасы шешіледі. И жеңі мынандай кожаный вставочкалармен жүреді. Қалталарының барлығы рабочий, качествосы өте жақсы, астары бар. Прессованный тоже синтефон, тонкий, өте жеп-жеңіл. Бір модельде көрдіңіздер ме, неше түрлі расцветка болады. Оптом бағасы 110 доллардан. Қыздар, еще қараңыздар, биыл мынандай модель шыққан. Бомберобразный спортшы, классикаға да келеді. Қолында манжет бар, жағасы шешіледі мінекей. Шыншылы рекс натуральный мех. Белінде белдіктері болады обязательно. Өте тонкий, жеңіл, жылы болады. Оптом бағасы 95 доллар. Тоже серияда 4-теу. 42 мен 48 размер аралығы. Үлкен размерлерде болады. Бұл модельге қараңыздар, неше түрлі расцветка бар. Бір модельде жоқ дегенде 6-7 расцветка болады. Қыздар, одан кейін қараңыздар, алдынан да тренчтің сезоны келатыр. Тоже Моника Милана фирмасының оптом бағасы 70 доллардан болады. Миди длинада жүреді ұзындықтары. И неше түрлі расцветкада болады. Ең проверенный модельдер негізі. Алда бұлардың сезоны келе жатыр. Одан кейін тағы бір екінші моделі, мына модельдер. Модада бил. Тоже по бокам замоктарымен жүреді. Материал Италия, пошив Турция, лекалдар модельдері өте жақсы. Гармония фирмасынікі. Оптом бағалары 75 доллар, серияда 4-теу болады. 44-48 бір серия қыздар, 48-ден 54-ке дейін үлкен размер ол бір серия. Қыздар, одан кейін қараңыздар, Моника Милана жылда шығарады негізі осындай сумкамен фирма. Сумкасымен болады наборда, жағалары шешіледі. Жағасын шешіп те кисеңіздер болады, шешпей де кисеңіздер болады. Оптом бағасы 125 доллар, бұл жерде натуральный мехтан. Бұл модельдің міні расцветкалары өте көп. Хаки бар, беж бар, ашық беж бар, қанық қара бар, ашық сері бар. Расцветкалары өте көп. Мехтары натуральный, тоже серияда 4-теу болады. Үлкен размер бір серия, кіші размер бір серия. Прессованный синтефон болады, өте жеңіл. Машинкаға салып жуа берсеңіздер болады. Тігістері, качествосы өте жақсы. Қыздар, тағы да мынандай қараңыздаршы, практичный модель бар. Бұл жерде кашемир мен мынандай стегінгі комбинашка жүреді. Кашемир скатышка болмайды. Мына жердегі мехы съемный, шешіледі, мынандай стойкий воротник сияқты жүреді. Моника Милана фирмасынікі, мех натуральный, оптом бағасы 115 доллар. Бұның модельдің қыздар неше түрлі расцветкасы болатынын қараңыздар. Өте қанық түсте болады түстері. Мінекей. Қыздар, қараңыздар, тоже гармония фирмасынан осында полный кашемирдан бар пальтолар. Макс Мараның стилінде жүреді, натуральный кашемир. Астары болады, мехтің бәрі шешіледі, натуральный мех. Оптом бағасы 125 доллардан басталады. Бұл пальтода, қыздар, қараңыздар, 5 түрлі расцветкасы болады бір модельде. Одан бөлек тағы алдын көрсеткен шыншыланың, қыздар, көріңіздер, ұзын түрлері де бар. Осының қысқа түрі де бар, ұзын түрі де бар. Қыздар, қараңыздар, прессованный синтефон сияқты, бірақ кішкене қалың поплотнее түрі, өте жылы жүреді. Ұзындау, сосын бұлар қыздар супер батталдар, бұлар қазақстанский 58-56 размерге дейін жүреді. Дух стороны сияқты жүреді. Мінекей расцветкалары, мынандай модельдер бар, бұлар уже кішкентай размерлер.
Одан кейін на модельдер жақсы. Павакам пуги вицалар мен жүреді, павакам ашылатынан барлығы. Бұл шкене ауырлау, өйткені синтифоны басымдау. Оптым бағасы, қыздар, қараңыздар, 82 доллар. Қазақстанский 42 мен 48 размерлер аралығында жүреді. Қыздар, жағалы киім, бір жарым размерге үлкенірек тігіледі. Бұл не дегенмен, сырт киім ғой. Обычный киім сияқты размер впритік болмайды, сәл свободный тігіледі. Қыздар, еще қараңыздар, новый коллекция келген, андай атлас сатин, сатинмен шифон арлас, материал өте жеңіл. Подкладымнан да қараңыздар, тонкий трикотажка болады, Камей фирмасыныкі, оптым бағасы 65 доллардан. Серия дегеніміз, қыздар, тағы да 4 штук болады, 4 бірдей көлік болады, 4 түр размерде болады. На көліктің принтін қараңыздар, визуально кигенде де. Бұл уже жаңа топтама, осень-зима коллекциясы 2022. Одан кейін қыздар, тағы необычный нандай көліктер келген. Осы модельдің еще басқа расцветкасы да бар. Нандай жер галстук образный, нандай жерде қалтасы болады. По фигуре тұрады шкен. Еще осының необычный хаки цвет бар, қыздар. Қараңыздар. Так, одан кейін набір көлік бар. Тоже сатиннан, атласпен креп арлас материал, өте жеңіл. И модель өте әдемі. Жең нандай валам боп келетті, еп нандай манжет сияқты глубокий. Алдында галстук бар, им нандай жерінде түймелері бар. Примерно оптым бағасы 63 доллар. Камей фирмасы. Принті де әдемі. Манжеты глубокие. Юбка мне нравится. Красавчик, класс. Вздохнуть можно. Қыздар, қараңыздар, Камей фирмасы, нандай оттені кирпичный мен қоңыр аралас. Алдыңғы модель нандай екі түймеден келеді, необычный. Астары бар. Шалбар высокий посадкада, нандай қыры тігілген. Пабакам қалта бар. Материалы креппен сатин аралас. Блузкасында қолы ұзын, отдельно блузкамен шалбартты кесеңіз болады, например. Қолдарын қараңыздар, нандай валанмен. Офисный вариант өте әдемі. Қыздар, қараңыздар, бұл зимний коллекция. Неше түр оттенікті болады. Трикотаж, бірақ тонкий трикотаж, шкатышка етпейді, цветі кетпейді. Барлығының нандай астарлары бар, хуп істейтін фирманыкі. Бұларда верх-вниз по отдельности болады, бірақ біріктіріп алсаңыздар да болады. Неше түрлі модельді, неше түрлі оттенікті болады. Бұның барлығы каталогта бар. Материал Италия, пошив Турция. Фирмасы өте жақсы, лекалдары жақсы, қазақстанский 42, 44, 46, 48-бен жүреді. Еще бұларда тағы нандай бомберобразный модельдер бар. Спортшик. И классикаға да келет, и спортивныйға да келет. Бомберобразный модельдер. Қыздар, қараңыздар, тағы да новый коллекция. Но, қыстық коллекция, жеңдерінен андай валандарымен жүреді. Материал креп шифон. Подклады қатты толсты емес. Андай тонкий трикотажка жүреді. Подкладтары өте жеңіл. Қыстық коллекция. Еще тур осындай матадан андай модельде бар. Алды бейтіп скрытый валан боп келеді. Белінде резинасы бар, белдігі бар. Осындай оттенікті бар. Қыздар, қараңыздар, нандай Полин фирмасы бар. Полин фирмасы тоже серияда шоу болып шығарады. Қазақстанский 42 мен 48-дің аралығында жүреді. Материал нандай хлопок, зимний коллекция. Алдында түйменің барлығы рабочий, под классика жүреді. На қыздың киген двойканың үстінен нандай еще верх қып қойсаңыздар да болады. Комплект ретінде жүреді. Комплект ретінде жүреді, қараңыздар. Тоже материал шифон мен креп арлас, нандай тонкий жаккард жүреді, ішіндегі ма водолазкасы тонкий трикотаж. Қыздар, қараңыздар, Анна Вера фирмасыныкі, жаңа коллекция, вискоза, под сатинмен арлас хлопықпен, алды назапақ келет, пабакам қалтасы бар, етегіне нандай валандар жүреді, дау колена, тізені жауып тұрады, атенгісі өте жақсы, қазақстанский 48, 50, 52, 54. Осы модельде, қараңыздар, әдемі 3 түрлі расцветкасы бар. Производство Турция, материалы Италия.
Кызар қараңыздар, шындай двойка бар. Ішіне тонкий трикотаж шындай келеді, штапель аралас. И сыртынан андай пиджак жүреді, поплотник, хлопок. Күзге өте жақсы қыздар, күзге, көктемге. Нандай двойка, бағасы 35 доллар. Қазақстанский ішіне 48, 50, 52, 54 бар. Бұл модельді неше түрлі расцветка жүреді, андай под классику кете береді. Астына любой однотонный шалбар, юбка, без разницы. Қызыл болсын, қара болсын, неше түрлі расцветка да бүйтіп, түсте араластырып кисеңіздер болады, классикаға жақын. Қыздар қараңыздар, мынандай пена фирмасы, тяжелый шелк дейді бұл материал, тяжелый шелк, атлас пен сатин, хлопок аралас, скатыш кетпей, денеге өте нәзік тиеді. Осындай двойкалар бар, шалбары килотабразный, палацоға жақын жүреді кішкене, и сыртынан мынандай жеңіздің кофточкасы кетеді, белінде белдігі бар. Осындай неше түрлі расцветкасы бар қыздар. Принттарын қараңыздар, өте әдемі, модельдері өте практичный, серияда төртеу, кейбір модельдерде үшеу жүреді пена фирмасында. Мынаның барлығы новый коллекция. Материал Италия, пошив Турция. Кішкентай размер де бар, үлкен размер де бар. Цинасы асты-үстімен 53 доллар. Қыздар, қараңыздар, новый коллекция осынан керемет двойка келген. Тастарын бәрі ручной тігілген. Лекалы өте удобный, сосын фигурадағы недостаттың бәрін скрывать етеді. Визуально адамды күшті жинап тұрады. Қазақстанский 48, 50, 52 бір серия, 54, 56, 58 бір серия жүреді. Астысымен анда готовы двойкалар 49 доллардан. Цветі де өте әдемі, модели де жақсы. Шалбарының төменгі жағы да әдемі, анда үлкен балтырды, санды визуально жауып тұрады. Осы модельдің іші мынандай көйлекообразныйлары бар. Материал креп шифон коллекциясымен жүреді. Мынандай тастарын бәрі қолымен тігілген. Темно-синий, қара деген сияқты оттенікті бар. А мына двойкада міне үш түрлі оттенік. Қыздар, қазір сезон жаңадан кірді. Сондықтан ұнаған модельдеріңізді ертерек тапсырыс беріп алып үлгеріңіздер. Мынандай двойка 49 доллар. Көйлегі болса, көйлегінің бағасы 39 доллар. Қыздар, қараңыздар, нау. Басика фирмасы қазақстанский 48, 50, 52, 54 болып жүреді. Середі материал штапель, итальянский зимнешкене плотнылау жүреді. Лекаласы өте әдемі, длинасын қараңыздар, тізейін жауып тұрады, классический длинада жүреді. Белі на резиночке, любой белге келе береді, қатты ішті қыспайды, бірақ визуально фигуран жинап әдемі көрсетеді. Қолы манжетте, по бокам қалтасы бар. Материал штапель. Бағасы 48 доллар. Қазақстанский 48 бен 54. Қыздар, қараңыздар, бізде и классика бар, спортшықта бар, и вечерный киімдерде бар. Соның бірі таңнандай бойын фирмасы бар, спортшық сияқты жүреді, толстовкалары бар, материал трикотаж, двух нитка жүреді, скатышқа етпейді, цветі кетпейді, модельдері өте әдемі. Бомберобразный болады, толстовкаобразный болады, обычный трикотажный кофта сияқты модельдерде жүреді. Мынандай бомберобразныйлары да бар. Тоже размер 42 мен 48, 42, 44, 46, 48 болып жүреді. Маталарының сапасы өте жақсы, ең бастысы түтілмейді, и цветі кетпейді. Мынандай разноцветный кабинашка жүреді, орта есеппен бағалар 49 доллардан. Серияда төртеу болады. Қыздар, қараңыздар, біз Полимпой деген фирмаға келдік. Бұларда үлкен размерде бар, 42 мен 48 де бар, 48, 54 де бар. Но бізде новый коллекция, материал пом бархыт, королевский велюрдан қараңыздар, шифон мен велюр аралас. Мынандай жерінде тастары бар, белдігі бар белінде. И бұл модель көйлекте неше түрлі расцветка бар қыздар, әдем-әдем принттары өте көп. Мынаның барлығы новый коллекция, етектерінен валанмен жүреді, материал тігістері өте жақсы. Сапасы өте керемет, бұлардың барлығын Қазақстанда 2-3 есе бағамен сатады. Бұлардың қыздар оптың бағасының өзі 115 доллар. Теңгемен ол орта есеппен 55 мың. Қазақстандағы бұлардың сатылу бағасы 100 мыңнан кем болмайды. Қыздар, қараңыздар, шынандай шифон мен органзаған анда комбинашка жасаған жиені қараңыздарында фонарик образды болып келеді. Материал өте нежный, итальянский шифон. Бұлар тек қана үлкен размерде болады. Қазақстанский 48 бен 54, оптың бағасы 96 доллар, теңгемен кетті 40 мың теңгедей болады примерно бағасы. И бұл модельде расцветка өте көп қараңыздар. Мынандай расцветка бар, мынандай расцветкалары бар, мынандай түстері бар, мынандай түстері бар, мынандай жерлерінде тастар қолмен тігілген. Міне,
тастар түсіп қамайдандай. Той иелеріне арналған көліктер алдына запақ сияқты жүреді. Глубокий запақ, етегінде материалы өте кең. Қыздар үлкен размерлерге тонкий трикотаж Далида фирмасы бар. Қараңыздар, қазақстанский 50 мен 58-дің аралығында жүреді. Материалдары өте нәзік. Нандай денеге приятный трикотаждар скатышқа бермейді, цвет оңбайды. Нандай тастарында ручной тігілген. Бұндай Далидан двойкалардың бағасы 65 доллар. И мынандай юбкасы болады, классика. Классический длина, тізейін жауып тұрады. Осы модельдің тағы одан бөлек нандайдар модельдер түрлері бар болады. Қыздар оптовый базарда оптовый бағамен алғандықтан барлығы сериямен. Штучный деген нәрсе жоқ өкінішке орай. Осылардың барлығы модельге киілген, каталогтағы каталогты суреттердің барлығы болады. Одан бөлек Далидада тағы нандай брючный варианттар бар. Шалбармен бар. Нандай үсті мокрый атлас тонкий неден жүреді. Шифонмен креп атырас материал. Қыздар қараңыздар, нандай новый тройкалар келген, шалвары бар. Толстовкасы бар, и мынандай безрукавкасы бар. Қазақстанский 42, 44, 46, 48 бір серия, 48, 50, 52, 54 бір серия. Кішкентай размерлерінің бағасы 70, дәуір размерлерінің бағасы 72 доллар. Тоже тонкий двухнитка материалы. Мынандай скатышка болмайды, цвет оңбайды. Материал өте жұмсақ, жуылғанда созылып кетпейді. Шалбарына высокий посадки жүреді, мынандай манжетпен. И без рукавкасы получается двухсторонный болып киюге болады. И мына жерде қыздар неше түрлі расцветкасы бар. Қарамен бар, мынандай әдемі бежі бар, голубой расцветкалары бар. Барлығы двухсторонный болып жүреді. Қыздар қараңыздар, тағы мынандай тонкий атласпен креп аралас материал. Подклады өте тонкий, қыздар, көлек ауыр тартпайды и қатты ыстық болмайды. Мынандай белінде белдігі бар и қолы манжет болған, да необычный жасалған, қолдары ұзын. Зимний коллекция, бағалар где-то орта есеппен 33 доллардан. Мынандай модельдер де бар, үлкен белдігімен жүреді. XPiga фирмасы, қазақстанский размер 42, 44, 46, 48 болып жүреді бұл фирмада. Одан кейін тағы да наголектер бар, қыздар, креп шифоннан. Тоже зимний модель, етегінде валанмен, белінде нандай белдігі болады, жеңдері ұзын, манжетті болады. Бұл модельде міне неше түрлі расцветкасы бар. Мынандай цвет бар, мынандай цвет бар и мынандай цвет бар. Қыздар, бұл тройканың қараңыздар, мынандай неше түрлі расцветкасы жүреді. Тоже бомберобразный, спортшик стильде келеді. Ішінен мынандай футболкасы болады. И сыртынан мынандай тонкий джинсы сияқты, бірақ хлопок материал. Мынандай верх и мынандай манжетсіз классика шалбары болады. Үш түрлі расцветкада болады. Мінекей расцветкалары. Бұның барлығы зимний коллекция. Оптым 60 доллар, тройканың бағасы 60 доллар. Қыздар қараңызды, офисный вариантта көліктер бар. Материалы мақта сияқты, зимний материал, плотный, бірақ жеңіл болады, бірақ скатываться етпейді. Нандай алдында полный түйме, түймесі скрытый жүреді и белінде мынандай белдігі болады. Бұл көлікте неше түрлі расцветка бар, қараңыздар. Мынандай цветте жүреді, более классическийға жақын. Бірақ повседневный жұмысқа кигенге өте әдемі, по бокам қалталары бар. Одан бөлек тағы да мынандай бір модель бар, қыздар, тоже өте әдемі модель, на запах сияқты жүреді. По бокам кармашкасы бар, мынандай алды бүйтіп келеді міне. Глубокий запах, етек қатты ашылмайды и барлық көліктерінің астарлары болады. Қыздар қараңыздар, қандай коктейльный әдемі көлік. И вечерныйға да келеді, свиданияға барғанда кигенге де келеді. Материалы тонкий сатин атласына келеді. Мынандай жерінде барлығы жиылып тігілген, қолы манжетобразный болады. Длинасы французский длина. Оптым бағасының өзі қыздар 32 доллардан, серияда төртеу болады. И бұл модельде қараңыздар, қандай әдемі үш түрлі расцветкасы бар. Қазақстанский 42, 44, 46, 48 размерде көліктер. Принттары өте әдемі. Қыздар, қараңыздар, итальянский сатиннан пошив Турция, мынандай жеңінде перушкасымен жүреді, глубокий манжет, андай пижамный стильде жүреді, зимний коллекциясы, қыздар, бұның кішкентай размерлері де бар, 42, 44, 46, 48 кішкентай размері, мынау 48, 50, 52, 54 үлкен размері. Бұның тағы үшінші расцветкасы болған бітіп қапты, міне қазір данный момент екі расцветкасы бар. Матасы тоже түтілмейді, жуғанға өте оңай, денеге өте жұмсақ тиеді. 54 доллар үлкендері, кішкентайлары 52 доллардан, серияда төртеу болады.
Қыздар қараңыздар, балмайының стилі сияқтынандай пиджак, ішінде астары бар, белінде белдігі бар, инандай кожадан плиссерді юбкасы бар. Тоже двойка. Бұның үлкен размер де бар, кішкентай размер де бар. Қыздар бұның бағасы $60 оптым бағасы. Одан бөлік тағы да нандай модельді пиджагымен бар. Астындағы юбкасы тура осындай болады. Қыздар, на көлік органзадан тоже, той иелерінен андай выходқа арналған көлік, бұлар үлкен размер, қазақстанский 48, 50, 52, 54, белінде белдігі бар. Бұна бұл көліктен қараңыздар, функция бар, ақ бар, и қара түсі бар. Оптым бағасының өзі $80, серияда 4 штук. Одан бөлік, нандай помбарқыттан да модельдері бар қараңыздар, шифонға помбарқыт түскен. Тоже үлкен размерде бар, кішкентай размерлерінде бар. Мінекі нандай модель бар, $70 оптым бағалар. Мінекі, осымен біздің женский киім обзорымыз бітті. Сізге айтар ақылым, сонау Түркиядан товарға заказ беретін болсаңыз, арзан емес, осындай, мысалы, бізде Қазақстанда 70-80 мың тенге тұратын керемет сападағы киімдерді сіз осы жақтан 20 мың тенге, 30 мың тенге, 15 мың тенгеден өте ыңғайлы бағада оптым алаласыздар. Минимальный сумма не бары 150 мың тенге. Гүлманат барлығын сіздерге таныстырды. Өте керемет обзор болып деп ойлаймын. Марал компаниясын таңдап, бізбен жұмыс жасағандарыңызға рахмет. Біз осылай сіздерге күздік қыстық бүткіл киімдердің обзорларын көрсеттік. Бұдан да тағы да киімдерді каталогтан көре аласыздар. Гүлманатқа жазылыңыздар. Және де астына комментарияға өз пікірлеріңізді қалдырыңыздар. Ол бізге өте маңызды. Қош сау болыңыздар.